اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана тӀоло дарс ю, цул тӀаьхьа 96-гӀа хьадис ду. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ӏусманах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: خيركم, шух уггаре а волахь верг, من تعلم القرآن, шена Къуръан Ӏамийна, وعلمه, и кхечарна дӀахьехнарг, и кхечарна Ӏамийнарг ву. رواه البخاري. Цул тӀаьхьа 97-гӀа хьадис ду. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ӏусманах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: من توضأ فأحسن الوضوء, эца ма-дезара кхоччуш ламаз эцна мила валахь а, خرجت خطاياه من جسده, цуьнан дегӀа тӀера къинош охьаэга, حتى تخرج من تحت أظفاره, хьатта цуьнан маӀаршка кӀелара къинош а. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь луург хӀун ду? ХӀокху хьадисехь лууш долу къинош уьш кегий къинош ду. ТӀаккха мила валахь ша кхоччуш ламаз, эца ма-дезара ламаз эцна волу стагана, Веза-Сийлахь волчу АллахӀ Дала иза кегий долу къиношах цӀанвеш ву-кх. والله أعلم. Цул тӀаьхьа 98-гӀа хьадис ду. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ӏусманах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: من صلى العشاء في جماعة, пхьуьйра ламаз жамаӀатца мила валахь а, فكأنما قام نصف الليل, ах буьйса денйинчул тера ву иза. ومن صلى الصبح في جماعة, амма Ӏуьйра ламаз жамаӀатца мила валахь а, فكأنما صلى الليل كله, ерриге а буьйсанна ламаз динчу санна ву иза. رواه مسلم. Ай, и бохург ду, пхьуьйра ламаз а, иштта Ӏуьйра ламаз а жамаӀатца динарг вуй, и стаг дерриге а буьйсанна ламаз динчул тера ву иза. Ерриге а буьйса денйинчул тера ву иза. Дерриге а буьйсанна Ӏибадат динчул тера ву иза. Цул тӀаьхьа 99-гӀа хьадис ду. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Айюбах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: من صام رمضان, мархин бутт кхаьбна, ثم أتبعه ستا من شوال, цул тӀаьхьа шаввал беттан ялх марха кхаьбнарг мила валахь а, كان كصيام الدهر, дерриге а шарахь марханаш кхаьбначул тера ву иза. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь луург хӀун ду аьлча, мархин бутт, берриге а мархин бутт кхаба а кхаьбна, цул тӀаьхьа мархин баттал тӀаьхьа тӀебогӀуш болу шаввал бутт буй, оцу шаввал баттахь, и шаввал бутт дӀабалале оцу юкъахь, оцу баттахь ялх марха кхаьбнарг вуй, иза дерриге а шарахь марханаш кхаьбначул тера ву боху. Цул тӀаьхьа 100-гӀа хьадис ду. عن سهل بن حنيف رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Сахьл ибн Хьунайфах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: من سأل الله الشهادة بصدق, баккъала цӀеначу даггара АллахӀе шахӀид вар дехнарг мила валахь а, Делан некъахь АллахӀе дӀакхалхар дехнарг мила валахь а, بلغه الله منازل الشهداء, АллахӀ Дала и стаг шахӀидийн даржашка кхачор ву, وإن مات على فراشه, иза шен меттехь веллехь а. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь луург хӀун ду, нагахь санна лай вуй, иза АллахӀан царна бакъ луьйш валахь, АллахӀа луьйр ву оцу АллахӀан лай царна бакъ. Баккъала цӀеначу даггара иза Делан некъахь дӀакхалха лаьаш валахь, АллахӀ Дала иза шен меттехь, шен маьнгара тӀехь веллехь а, оцу шахӀидийн даржашка кхачор ву боху. Иштта а муьлхха хӀума ду, масала, муьлхха дика болх, хьо цӀеначу даггара АллахӀан бакъ луьйш волуш и болх бо хьо лууш валахь, масала, хьо Ӏилма Ӏамо лууш валахь цӀеначу даггара, я хьо Къуръан деша Ӏамо лууш ву, я Къуръан дагахь Ӏамо лууш ву хьо, хьо нагахь санна баккъала лууш валахь, АллахӀ Дала оцу хӀуманга хьан аьтто бийр бу. Делахь бахьанаш лело деза. ТӀаккха кху тӀехь вай жайна чекхдели, веза сийлахь волчу АллахӀе вай доьху хӀокху жайнах а, хӀокху жайнахь долуш долу хьадисашца вайга Ӏамал яйтар а, иштта вай Ӏилманехь совдахар а. والحمد لله رب العالمين.